Teman-teman di rumah ketemu lagi bersama Kak Riko dan juga Edat. Nah, sekarang sudah siapkan dengarkan dongeng dari aku? Begini. Dongengnya adalah Kancil dan Siput. Begini ceritanya. Suatu sore Kancil sedang jalan-jalan. Jalan-jalan di hutan, ia jalan-jalan di hutan untuk menghilangkan rasa ngantuknya. Nah, di dalam hutan, terus keluar hutan hingga ia naik ke atas bukit. Di atas bukit, Kancil berteriak, "Hai teman-teman semua, kenalkan aku ini adalah binatang yang paling cerdik." Memang Kancil binatang yang paling cerdik, Kak? Katanya sih begitu. Oh. Mendengar perkataan Kancil yang angkuh bahwa ia adalah binatang yang paling cerdik, di dekat Kancil ada seekor siput. Siput itu menantang Kancil untuk adu lari, lomba lari. Aku mau ikut lomba lari. Ini bukan lomba lari 17-an, Dedot. Ini lomba lari antara Kancil sama Siput. Oh, begitu. Ya, terus gimana, Kak? Terus gimana, Kak? Terus. Kancil tentu saja berani. Siput kan kecil. Siput juga jalannya lama sekali. Makanya berani menerima tantangan si Siput. Wah, mereka berjanji besok pagi akan bertemu di situ lagi untuk melakukan lomba lari. Nah, setelah pulang, si Siput mengumpulkan teman-temannya. Untuk apa, Kak? Untuk apa? Ngajak makan ya? Ngajak makan? Bukan, maksudnya adalah untuk minta bantuan. Jadi, pada saat besok nih, si Siput akan berlomba lari dengan Kancil. Teman-temannya agak bersembunyi di sepanjang jalur mereka nanti lomba lari. Tuh bersembunyi. Wah, teman-teman yang dikumpulkan si Siput itu banyak sekali. Seperti apa kelanjutannya? Ketika keesokan paginya si Siput dan Kancil akan melakukan lomba lari. Yuk kita lanjutin setelah video klip yang di-request sama teman kita ini. Ayo, siapa yang mau request video klipnya? Yuk lihat. Lanjutin dongeng tadi tentang si Kancil dan Siput. Jadi keesokan paginya Kancil dan Siput siap-siap untuk adu lari, lomba lari. Sama-sama tuh mereka siap-siap. Kancil dan Siput bersiap-siap untuk lari. Setelah aba-aba, larilah Kancil dengan kencang. Siput jalannya pelan, tidak bisa lari. Kancil lari kencang. Awalnya saja, begitu sudah cukup jauh, Kancil tidak lari, berjalan saja. Aku jalan saja pasti Siput juga ketinggalan, tidak akan bisa menyusul aku. Wah, kira-kira bisa menyusul nggak ya Siputnya? Sepertinya pasti tidak bisa. Siput kan jalannya lemot. Lambat. Ya, maksudnya lambat. Nah, Kancil pun dengan yakin Siput ketinggalan di belakang. Tahu-tahu ia mendengar suara dari Siput. Ada di sebelahnya. Yang mengatakan, "Ayo Kancil, lari, aku masih ada bersamamu." Kancil melihat ada Siput di sampingnya. Wah, Kancil lari lagi. Terus sampai dia berlari jauh, ia bertanya, Siput, kau sudah ketinggalan belum? Sudah ketinggalan belum? "Aku masih ada di sampingmu." Lihat lagi, wah, masih ada. Wah, tapi teman-teman tahu tidak bahwa sebenarnya yang menjawab itu adalah teman-temannya si Siput yang sudah berbaris sepanjang jalur perlombaan lari. Kancil tidak tahu hal itu. Ia semakin kencang larinya. Ia semakin kencang larinya. Terus gimana, Kak? Pasti menang Kancilnya ya? Tidak.
ketika Kancil akan memasuki garis finish, ia sudah melihat siput mendahului dirinya, sudah sampai di garis finish. Kancil kalah cerdik dengan si siput. Kancil pun menangis. Aku kalah, aku kalah, aku kalah cerdik, aku kalah cerdik. Kenapa kak? Enggak apa-apa. Nah, teman-teman, Kancil yang sombong kalah oleh kecerdikan si siput. Pesan dari cerita ini, teman-teman, jangan ya sombong, jangan ya angkuh, jangan merasa lebih pintar daripada yang lainnya ya. Tuh ingat ya. Baik, kalau gitu sekarang kita pamit ya, udahan ya Dut. Iya kak, aku sudah lapar nih, mau makan nih. Ayo pulang kak, pamit yuk. Ya teman-teman, terima kasih atas perhatian kalian semua. Tetap di acara Sound of Kid di minggu depan ya, bersama Kariko dan juga Cedot. Sampai jumpa. Dadah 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 dadah.